Indeed, we agree and we acknowledge that we come to the Lord Jesus. Impela iqiniso lelo, siyakuvuma futhi ukuthi masiza kuJesu kunjalo. It's the only hope we have, it's the only solution we have while we are here on earth. Iloso sixazululo nethemba esinalo kuphela uma sisekhona lapha emhlabeni. I'd like to greet everyone who has come to be with us this evening Siyathanda basibingelele wonke umuntu okwazile ukuthi ahlangane nathi namhlanje ebusuku. And to those who have joined us as well, thank you for being with us. Nalabo abasilaleleyo ngekhwezi nezinye indlela, siyabonga ukuthi babe kanye nathi. Shall we still pray together? Asithandazeni. Our Heavenly Father, we thank you for your grace and for the privilege we have of meeting tonight. Baba sezulwini, siyabonga kakhulu umsa wakho uba usinikeze ithuba elinjengaleli namhlanje ebusuku. We pray, Lord, that you would quieten our hearts and that we would hear that which you have for us tonight. Sesiyakhuleka Nkosi Jesu ukuba ke uthulise izinhliziyo zethu kuba sizwe lokho osibekele khona namhlanje ebusuku. We ask, Lord, that you would be amongst us, because if we would meet without you, Lord, it would all be in vain. Ingakho sikunxusa Nkosi ube kanye nathi ngoba uma singahlangana sisodwa ungekho wena konke kuyoba yizeleze. May you bless the singing of the choir and may your word find a special place in each one's heart. Kwangathi ungabusisa ke Nkosi Jesu nomculo wekhwaya nezwi lakho futhi liyithole indawo ezinhliziyweni zethu. In the name of our Lord Jesus, we ask this. Egameni lenkosi uJesu siyacela lokhu. Amen. Amen. Ikhwaya izocula amaculo akabe mabili, loqala ngelesibhunu la sisho khona sithi asizeni sizojabula phambi kwayo inkosi siyidumise ngokuthokoza nangokujabula okukhulu. Masilethe konke singakuletha okokubethwa izinto zokubethwa simdumise uNkulunkulu ngakho konke asenzele khona. uNkulunkulu uphethe zonke izinto esandleni sakhe, umhlaba wonke usesandleni sakhe, ngakho ke masimbonge simdumise simbabaze uNkulunkulu ngakho konke asenzele khona. LesiZulu mina ngiyafuna. Choir will sing two songs. First song is an Afrikaans song, a song of praise to our Lord for his greatness, for his goodness. It goes further than we can ever imagine, and his greatness and his goodness we praise and we honor because he is the one, he is greater than all the nations, he is the answer to everything. And that's why we give him all the honor and the praise. And the second song is a Zulu song where we sing that I looked, we were looking, we were searching for Jesus the Savior. We walked, we went, we wandered, and we went deep until we found Jesus our Savior. And when we did find him, he was our hope. He was the solution. He was our Lord. He was everything to us. So don't you also want to find this Lord that has all the answers? Juig vir die Here, o mensdom, juig. Angibingelele ku bazalwane bonke esihlanganyele nabo ezwini lokuphetha usuku namhlanje. I greet all the brethren who we are gathered together with under the Lord's word this evening. Ngisho nalabo abasilalele ngomsakazo inkanyezi yokusa, kuyasithokozisa ukwazi ukuthi sihlanganyele kanye nabo ezwini likaNkuluNkulu. And it also gives us great joy that we can be together with those who are with us through Radio Kwezi and other means. Ake sivale amehlo kasithandaze. Let us pray. uNkulunkulu wethu, siphambi kwakho, nali izwi lakho, siyacela ukuthi uzambule kithina ngalo. Lord, we are before you under your word. Would you reveal yourself to us through it? Ukukhanya kwakho kukhanyise ezinhliziyweni naseyingqondweni zethu ukuba siliqonde kahle izwi lakho, lisikhanyele. Would your light enlighten our hearts and our minds that your word would be clear to us? Ngalo uthinte unyakazise izinhliziyo zethu. That through it, Lord, you would move our hearts. Sicela lokhu ngegama lenkosi yethu Jesu. We pray this in the name of our Lord Jesus. Amen. Amen. Sizofunda nje encwadini ngokaMathewu isahluko ngeseshumi, soqala ukufunda endimeni yama-34. We will be reading from Matthew chapter 10, verse 34. Nalapha encwadini futhi ngokukaLuka isahluko eseshumi nambili, sifunde sisukela endimeni yama-50. And we'll be also reading from Luke chapter 12, from verse 51. Uverse 34 ufundeka kanje: "Ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizanga ukuletha ukuthula, kepha inkemba." Matthew 10:34. Do not think that I come to bring peace on earth. I do not come to bring peace, but a sword. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodakazi nonina, nomalokazana noninazala. For I have come to set a man against his father, a daughter against her mother, and a daughter-in-law against her mother-in-law. Nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. And a man's enemies will be those of his own household. Lapha ke ngokaLuka 12 verse 51 kuthiwa, "Nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni na? Ngithi kini, qha, kepha kakhulu ukwahlukana." Luke chapter 12, verse 51. Do you suppose that I come to bring peace on earth? I tell you, not at all, but rather division. Ngokuba kusukela manje kuyakuba khona abayisihlanu endlini inye bahlukene, abathathu nababili, ababili nabathathu. For from now on, five in one house will be divided, three against two, and two against three. Bayakwahlukana uyise nendodana, indodana noyise, unina nendodakazi, indodakazi nonina, uninazala nomalokazana wakhe, umalokazana noninazala. Father will be divided against son, and son against father, mother against daughter, and daughter against mother. Mother in law against her daughter in law, and daughter in law against her mother in law. Kuzona zombili lezi indawo esizifundile umbiko ofanayo amazwi enkosi yethu Jesu. In both of the portions that we have read, it is the same message that we are given by the Lord Jesus. Lapho ngiyifunda le ndaba iye yayinyakazisa inhliziyo yami kwangathi ngiyayiqala ukuyifunda kodwa ngade ngingaqali ukuyifunda. When I read it, even though it wasn't the first time I read it, it felt like, it shook me like it was the first time. Kwase kuba senhliziyweni yami ukuthi ke sicobelelane ngayo bazalwane ukuze sonke siyiqonde le ndaba eyiqiniso kodwa engamazwi alikhuni. And it was on my heart to share this with you, that we would discuss it, even though these are hard words. Amazwi enkosi uJesu lana alikhuni ngeqiniso kodwa ayiqiniso impela ayenzeka ayafezeka. These are hard words, the words of the Lord Jesus, but hard they may be, they are true and they do happen. Isamenyezelwa indaba yokufika kwenkosi yethu Jesu Kristu emhlabeni eyimemezela noIsaya waze wathi elinye igama layo kuyakuthiwa inkosi yokuthula. And when it was prophesied, even by the prophet Isaiah, about the coming of the Lord Jesus, he was proclaimed as the Prince of Peace. Futhi kuyiqiniso inkosi yethu yokuthula edala ukuthula emntwini lapho esemamukela uJesu abe nenjabulo abe nokuthula okwedlula ukuqonda konke. And indeed, he is the Prince of Peace. For the one who has accepted the Lord Jesus, he brings his peace into their heart. Lapho esehlukene umuntu nezono abe nokuthula emphefumulweni wakhe ajabule ufumene ukuthula ngenxa yokufika kaJesu. Having parted with sin, the Lord allows a person to be filled with his peace. Manje kodwa nanka amanye amazwi enkosi uJesu ayiqiniso. Qala nje athi ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. But here we read words that are also true. And he starts by saying, "Do not think that I come to bring peace on earth." Angizanga ukuletha ukuthula kepha inkemba. I did not come to bring peace, but a sword. Yena lona oyinkosi yokuthula. Ngeqiniso futhi esithi mase simamukele sibe nokuthula einhliziyweni zethu kodwa uveza olunye uhlangothi lokuphila komuntu oluyiqiniso ukuthi uma esefikile ukufika kwakhe ababili bayehlukana. Uma omunye emamukela uJesu omunye engamemukeli lokho kufana nenkemba ebahlukanisayo. The Lord, being the Prince of Peace, reveals to us here a different side of the matter. That when one person has accepted the Lord and maybe their brother, their friend has not accepted the Lord, that there will be division, like a sword will bring division. Empeleni le ndaba ibanzi ijulile. Inamazwi futhi alikhuni. Kodwa zoyithinta nje sihambe phezulu sithinte lapha nalapha esidinga ukukuthatha thina sihambe nakho siphile sinokuqonda. This portion has got a lot of depth. We will only have time just to touch on a couple of points high level. Uzaqhubeke futhi uJesu ukuthi athi izitha zomuntu kuya kuba ngabendlu yakhe. And the Lord Jesus continues and says that a man's enemies will be from his own household. Uthi uJesu akezile ukuletha ukuthula emhlabeni kusho yena. The Lord says that he has not come to bring peace on earth. Uthi cha kepha ukwehlukana ikakhulukazi. But he says instead to bring division. Empeleni uma esefikile uJesu abantu mabe behlukene bayahlangana bebemunye babe imbumba. But indeed, when the Lord Jesus comes, those who are divided can be brought together in unity. Kodwa ukwehlukana kudalwa yiba abantu futhi ukuze kube khona ukwehlukana phakathi kwabo. But division is also brought about by man. Man, because of their actions, cause this division. Kumbe nawe ukubonile lapho uhlala khona, kumbe ukubonile emndenini wakho kudaleka ukwehlukana ngenxa usekufika uJesu. And maybe you have seen it there where you stay, maybe in your family, that you've also experienced division because the Lord Jesus has come. Engani uyaqhubeka ichaza indaba la sifunde khona uhlukana umamazala nomalukazana, indodana noyise. As we've read, the Lord goes into detail and he says there'll be division between a father and his son, between a daughter in law and her mother in law. Lokho kwenzeka uma efika uJesu. Esikhundleni sokuba abantu bonke bamkholwe bamamukele uJesu. Amukelwa oyedwa, omunye angamamukeli, bese kufana nenkemba ebehlukanisayo. And this happens because when the Lord Jesus comes, instead of everyone accepting him and believing in him, there will be those that accept him, there will be those that reject him, and that will be like a sword creating division. Mhlawumbe ukubonile nawe lapho oqhamuka khona kumbe emndenini wakini. Lapho efika uJesu, umamukela wena uJesu, waphenduka wanjengenhlwa nje, wayidlalile odwana nje. Bonke abanye banganxanye. Uwedwa nje ngoba uwo wamamukela uJesu, bonke laba abanye abamemukelanga. Maybe you experienced it when you, in your family, you accepted the Lord Jesus. You found yourself completely alone because you alone accepted him and everybody else rejected him. Ngiyakhumbula omunye wabafowethu lapho esekufumene ngomusa ukukhanya kwevangeli uthi hey bhuti, besithi mase sihlangene ekhaya nabafowethu sixoxa sithi wena kwakufanele sekufanele uvele uyibize ngesinye isibongo ungabusahlunga kwaKhumalo wena. One of my brothers, when they found the Lord, he came and he told me that we had been discussing about you at home, that when you came to faith, that you should just call yourself by a different surname. Ngenxa yokuthi uthi mawuhlangene umndeni uqoqene uwonke uhlangene ingqokweni zakwaKhumalo, angibibikho mina ingqokweni. Because when all the Khumalos were together, I was not there. Manje ngaleyo ndlela sihlukene phakathi, ngamemukela uJesu, abamemukelanga, lokho kwafana nenkemba kwasihlukanisa. Because I had accepted the Lord Jesus, they had not, and this was like a sword that divided us. Kuba njalo ihlobo zami, asikwazi ukuthi sithi singamaKristu sithi simamukela uJesu kodwa sibe sisahlanganinyele engqokweni zemndeni yakithi zemsebenzi. Cha, kufanele kube khona umehluko. And it cannot be that when I call myself a Christian, that I can still come together with my family in all their traditions and things that are not of God. Uyaqhubeka jule uJesu akhuluma indaba enzima elikhuni esindayo, athi uze ukwehlukanisa umalokazana noninazala. And the Lord comes and he says that I have come to bring division between a daughter and a mother, and a daughter-in-law and a mother-in-law. Lokho kwenzeka uma umama zala emamukela uJesu mayesefikile, umalokazana athi angimemukeli mina uJesu, bese kufana nenkemba ebahlukanisayo, mama zala ngapha, unina umalokazana ngapha. And this comes because when the one has received the Lord Jesus into their heart, they've accepted them, but their daughter does not, and there is a sword between them. Futhi iyaqhubeka ibelikhuni indaba lapho lifika ivangeli kwababili beshadile. Uma indoda ilamukela ivangeli, unkosikazi engalamukela ivangeli, lokho kufana nenkemba. Ebahlukanisayo kuze kiwe ngisho einkantolo kuthethwe icala klejula incwadi yomshado ngani na uJesu ufikile omunye wamemukela omnye akamemukela lokho kwaba inkemba ebehlukanisayo. And this can also cut across a married couple who, when maybe the husband has accepted the Lord and the wife does not, that there is a sword that comes between them that even causes them to go to the courts to rip up that marriage contract. Nokho lokho akuyona inhloso kaJesu. uJesu kho weza ukuba sibe nokuthandana, sibe nokuzwana, sibe munye, kodwa iphutha elenziwa abantu bakaNkuluNkulu omunye alemukela ivangeli omunye athi angilemukeli, iphutha lakhe longalemukeli bese kwehlukanwa. But this wasn't the purpose of the Lord Jesus. This happens and it's caused by when people don't accept the Lord Jesus, whether one accepts the Lord, the other one does not, and then you have this division. Mhlambe nawe ukubonile lapho osuka khona lifika ivangeli kumbe indodana ilemukela ivangeli ubaba ngalemukela ivangeli kuhlukana hlukana indlela. Maybe you've experienced it from where you come, where maybe the son accepts the Lord, accepts the gospel, but the father does not, and their ways part. Mhlawumbe ukubonile futhi lifika ivangeli efika uJesu indodakazi ilamukela ivangeli umama angalemukela ivangeli kuhlukana. And you also maybe saw it where a daughter accepts the gospel, accepts the Lord, but the mother does not, and so their ways part. Abanye bagcine bengasashayelani nezingcingo babuzana ukuthi usaphila na kwahamba kanjani na ngenxa yokuthi kufika uJesu wakudala ukwehlukana engaqondile kodwa iphutha lomuntu mayisefikile uJesu amphike ongafanele ukuphikwa. And you find that their division is so deep that they can't even phone each other to say, "How are you?" And this happens not because God purposed to have this division, but because some choose not to accept Him when others do, and there's the sword between them. Ngicabanga ukuthi ke bazalwane sesiyawaqonda ke manje lamazwi ukuthi uJesu uthini mayethi ningasho ukuthi ngilethe ukuthula emhlabeni. And maybe I trust now that you understand the words of the Lord Jesus when He says, "Don't say that I came to bring peace on earth." Uwasho ngenxa yokuthi lapho esefikile kufanele abantu bememukele omunye amemukele omunye angamamukeli behleli ndawonye endlini eyodwa lolu hlangothi olungamemukeli olungapha limemukele bahlukane phakathi okanye ongapha nongapha bamemukele hla esixukwini bangamemukeli thola abanye sebebuyela ngapha abanye sebebuyela ngapha sebeya amagroup umndeni uwodwa. And the Lord said this because division comes because some do accept Him and others reject Him. Kukhona futhi okunye ukwehlukana akulethile uJesu emhlabeni. And there is other division that the Lord has brought on earth. Uma uJesu esefikile eshunyayelwa ebantwini bakholwe nguye uJesu abantu kuba khona ukwehlukana futhi nesono. That when the Lord Jesus comes and is preached to mankind and they accept Him, that there is division and parting from sin. Akukwazi ukuthi athi umuntu ufikile uJesu enhliziyweni yakhe athi ngimuzwa ngaphakathi kodwa ebesaqhubeka futhi nezono zakhe abevele zenza esikhathini esedlule. It cannot be that a person says, "I have accepted the Lord into my heart, He's done a work in me, but I allow sin to still reign in my heart." Uma sefikile uJesu kuba khona ukuguqulwa kwenhliziyo kube khona ukuguqulwa kwengqondo umuntu aphenduke hayi lokho ethi umuntu ngisindisiwe ngisindisiwe kodwa ebengasindile ezonweni ahambe eyisiguli ngenxa yezono zakhe. When the Lord comes, He brings change. Not that a person says they are saved. but they are still riddled with the sickness of sin. uJesu uze ulethe ukwehlukana phakathi komuntu nesono. Umuntu esehlangene noJesu uyehlukana nesono, akabe saqhubeka naso. The Lord has come to bring division between a person and sin. When a person has accepted the Lord, they part from sin. Mhlambe nawe ulalele nje uyasho ukuthi hayi, mina usafika uJesu, sengamamukela uJesu, bese kuba khona umbuzo: njengoba wamemukele nje, wehlukene nesono, ukudalile ukwehlukana empilweni yakho, noma kusafana nayizolo? Maybe you are listening and you say, "Yes, indeed, I have accepted the Lord into my heart." Well, then there is a question: Have you indeed parted from sin? Ngithi ke ngishilo ngasekuqaleni ukuthi lamazwi alikhuni ukwaqonda ukuthi yena uJesu angaletha ukuhlukana, kodwa usho njalo impela futhi kunjalo. Kumbe nawe uyabaza abathize lafika ivangeli yehlukana indoda nenkosikazi. Ngenxa yani? Omunye ulamukelile, omunye akazale amukele. As I said, these words might be hard and are hard to accept. You've experienced maybe that and seen that division, maybe in your area between a husband and a wife, because the one has accepted the Lord and the other one not. Kodwa ke ngimema wonke umuntu ongizwayo, wonke umuntu odaliwe uNkulunkulu, asihlanganeni esiphambanweni sikaJesu lapho sizoba munye, sehlukene nezono, bese sibambisana siqhubeke siyikhonza inkosi yethu ngentokozo sijabula. But I invite everyone that we all come together, have accepting the Lord Jesus, that we would be one in unity before the cross, going forward, serving Him together. Asithandazeni. Let us pray. Siyabonga Baba wethu osezulwini ngalo izwi lakho. We thank you, our Heavenly Father, for your word. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi usikhanyisele ngalelizwi lakho namhlanje. And thank you, Lord Jesus, that you have enlightened your word to us today. Ngokobuntu elizwakala lilikhuni, kodwa liyiqiniso impela. For though it may seem hard to accept, but it is the truth. Sisize Nkosi siliqonde kahle, singadideki. Samukele ukukhuluma kwakho sonke ngokufana ukuze siqhubeke sikukhonze simunye, singehlukene phakathi. May this not be confusing to us, but may we accept it that we would be able to serve you not divided but united. Sicela konke lokhu ngegama lakho, Nkosi Jesu. We pray this all in your name, Lord Jesus. Amen. Amen.